Nid nerd o Bwllheli, dwi'n licio hynna. Ie. Un tro, dyma'r nerd yma o Bwllheli yn penderfynu cael peint bach ar ôl gwaith. Fod o yn reidio i feic adra. Yn anffodus, a un peint, yn ddau peint, yn dri peint, ac o bosib yn rhyw fotel neu ddwy o sol. Dyma hanes diwrnod anffodus hwnnw. Enw'r cywydd yma ydy y Beic. Drwy'r ddinas ddiflas o ddu, hen geir sy'n llusgo gyrru i'r gwaith, yr un daith bob dydd yn boenus araf beunydd, y gyrwyr unig araf tew a hyll hyd lannau taf. Dawn dawel, rhywbeth melyn, a ras wyllt drwy'r gyrwyr sy'n. Mae o yn treiddio trwyddynt, dyn o'i go yn mynd yn gynt, yn rhy gwynt i unrhyw gar ei herio, dyma wariar. Yn ddig, a llawn ei ddigedd, yn swrth fe holant o'i sedd. Pwdi o, a chlamp o dyn llunaidd. Pwy ydy'r llunin tena a'i feic o'n tanio, a'i gwenyn a'i deryndio, a'i arwr a'i awyren feionic, a'i tric a'i tren ydoedd? Na, mae fi ydyw ar y beic yn morio byw. Y ffŵl del ar geffyl dyr, yn hyrddio drwy'r holl gerddwyr. Un mental dros balmentydd ar a deg dinas Caerdydd. Dwi'n gwau drwy'r llwybrau fel llong, a hamstrings fel Lance Armstrong. Hybrid yw'r beic ar obryd. Dyfais swanc i lanc o lun. Beic arwr, boi cyhyrog ar ras, rwy'n ddipyn o rog. Wydd fwled, siaced felen, a'r daith i'r gwaith gyda gwen. Ar daith o'r gwaith, fel y gog holodd fy ffrind yn hwyliog. Hei, un fach slei ar nos lun, hannar o sidar sydyn. Ystyriais ei gais yn gall, a'i limbo sa'n cael amball wydryn cyn seiclo adra. Ydy hyn yn syniad da? Ydy wir mae'n syniad da? Dwi'n methu madda i beint beth gythgam sy'n bod ar ei ddau gael rhyw ddiod. Fel ma, efo fy helmet, heriais steil rhyw far sidet. Aeth peint yn ddeubeint, yn 10, a chynnych tancio chwaneg. Un seidar drodd yn Sodom. Syniad brwg oedd y noson bron. Gofyn wedyn fel idiots am whisky, sherry a shots. Yn anchwilio cliwn gloch ola ansidet yn dweud nos da. Nid yw'r bwys yn ffrind i'r beic. Chwalfa o beth yw chwilfeic. Yn igam, ogam, giami, yn ara a swrth yr esi. Hanes bardd oedd colli speed. Hubris oedd fy meic hybrid. Trewais, ni reidiais yn rhwydd, goedan aflan, be aflwydd a'r palmant. Erchyll antur yn o'n chwil yn poen a chyr. Dwi'n difaru malu meic. Wydd chwilfardd, poliaf chwilfeic. Hoblais ag olwyn wobli, adra nôl, ni
o ddu. Diolch yn fawr.